Ketahui olehmu bahwasanya dunia itu setru bagi Allah Ta'ala, kata Imam Ghazali. Ketahui olehmu bahwasanya dunia itu musuh bagi Allah Ta'ala dan setru bagi aulianya, musuh bagi wali-walinya, dan segala setru bagi Allah Ta'ala, dan bahkan musuh bagi musuh-musuhnya Allah Ta'ala. Nah, maka makna musuh bagi Allah Ta'ala itu bahwasanya memutuskan ia dunia tadi akan jalan kepadanya Allah Ta'ala atas aulianya. Nah, gara-gara masalah dunianya maka terganggu jadi kita seakan-akan itu rebuhan wali-wali Allah Ta'ala menuju Allah Ta'ala. Arti menuju Allah Ta'ala di sini apa? Ada secara zahir, ada secara batin. Artinya zahirnya ini misalnya menuju, cuma batinnya niatannya ini misalnya kada karena Allah Ta'ala, nah itu kada menuju karena Allah Ta'ala juga, nah kayak itu. Nah. Dan dari karena demikian itu tiada menilik Allah Ta'ala kepada dunia selama mulai Allah Ta'ala menjadikan akan dia. Nah, daripada mulai awal dunia ini dicipta sampai dihancurkan oleh Allah Ta'ala nantinya, di situ Allah Ta'ala kada pernah menilik akan dunia ini, kada dilihati oleh Allah Ta'ala. Sampai-sampai disebutkan bahwasanya dunia jikalau kau ditimbang nih dunia ini lawan timbangan, maka seakan-akan dunia ini di sisi Allah Ta'ala seumpama ba'udah, janahatul ba'udah, yaitu alar sayapnya si nyamuk. Nah, halus kada nyamuk tuh, hampul kada alarnya. Nah itu nejakannya kau ditimbang nih ada barat di sisi Allah Ta'ala sebarat alarnya nyamuk itu aja, niscaya ujar Allah Ta'ala kubari minum bebuhan orang kafir itu, orang yang kada beriman lawan aku, kada kubari minum. Cuma aja Allah Ta'ala ada berharga, artinya ada yang lebih berharga lagi nantinya. Oh, itu dunia aja tuh kayak alar nyamuk tuh. Nah itu pun dirabutakan manusia sebertaan. Iyalah, dirabutakan manusia sebertaan. Dunia yang halus ini tadi dirabutakan manusia sebertaan. Apakan lagi kayaknya di akhirat? Nah, akhiratnya tuh. Ada misalnya lah kita nih bisi misalnya dicontohkan tembaga atau kada usah tembaga gen anu galang getah, pian tau galang getah lah. Galang getah di karet diandak di apa ngarannya nih di mana di tangan ini, nah karena orang tua tuh kan tujuh kalau bahan tuh galang getah. Jadi gelang getah ini tadi dibawa orang tua itu tadi, lalu berdapat lawan orang jar kita itu sugih banar. Jadi aja orang sugih ini tadi sugih banar tadi ikam hakun lah ku hurufi gelang getah ikam ini tadi lawan ini aja diungkayakannya tangannya sekalinya ada di sini lah sekilo, nah sekilo amas di sini, nah hakon lah ikam jar, nah aku merupakan ini lawan gelang getah, nah sekilo amas. Lamun orang yang memakai akan gelang getah itu tadi pintar, niscaya inya hakon. Ayo laju ini jar, kada ada besarat kon. Eta. Amun misalnya babaya pintar, nah salam berpikir dulu tuh, amas nih asli kada kajar. Anu bujur walau kan asli itu terbagus itu juga daripada galang getah. Nah itu apakan lagi asli misalnya. Jadi gelang getah itu bagaikan kita umpamakan lawan dunia. Nah adapun akhirat itu emas tadi diumpamakan lawan akhirat, dan bahkan umpamanya tuh itu pun jauh berbeda, ada disamakan tuh jauh benar.
Eh, Bajar iza waqa'atil waqi'ah laysa apa kadzibah, apa lagi khafidatur rafi'ah iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu basa, apa lagi membasa kaina jara Allah taala iza waqa'atil waqi'ah, apabila sudah terjadi kiamat. Dan tidak ada orang-orang mengingkari akan perkara kiamat. Orang kafir pun tahu cagarnya kiamat. Arti kiamat itu hancur dunia ini. Nah, ada tidak? Khafidatur rafi'ah, di sana nantinya ada yang diangkat oleh Allah Taala derajatnya, dan ada nantinya direndahkan oleh Allah Taala derajatnya. Iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu basbaka. Karena apa? Abaan membasa. Maka dunia ini dihantupakan, dihancur, dianu bagaikan habaan membasa, bagaikan debu-debu berterbangan. Oh, yang kita bangga-banggakan misalnya rumah atau tanah atau benda-benda yang kawa kita pandang di mata ini tadi hancur bagaikan debu-debu berterbangan. Ada berharga lagi. Artinya gelang getah itu tadi, walaupun bentuknya gelang getah pun cagarnya hancur. Walaupun misalnya emas bentuknya, yaitu hancur juga. Di akhirat kena yang bujur-bujur kada hancuran lagi. Insyaallah. Allah karim. Ya jara apa di dalam kitab-kitab itu bahwasanya jar di dalam kubur itu gelap, jar itu gelap, maka terangi olehmu dengan amal soleh, amal ibadah. Akhirat itu gelap, jar bawa anu lampunya yaitu amal ibadah. Apa lagi? Itu tak? Jadi yang diagakakan orang-orang telah biasa misalnya dunia yang sing banyakan itu bagaikan di matanya wali-wali Allah Ta'ala itu bagaikan gelang getah. Nah jara, manggakakan don wali-wali tahu kan sidin bener ya. Nah jara, ampun sidin asli emas 99. Maka hitungannya itu kilo-kiloan, apalagi mana? Mana lagi? Setru tadi. Perhiasan menjadikan akan dia. Adapun makna setru musuh dia bagi aulia Allah Ta'ala itu, maka bahwasanya perhiasan bagi mereka itu dengan apa tuh? Perhiasan jadi kita beranggap pazayyanat jadi kita beagak-agak dunia tadi ajar kita itu menganggaki akan wali-wali itu dengan perhiasannya, dengan kemewahannya, keindahannya, dan hendak apa tuh? Menyatakan kah? Hendak menyatakan ia akan mereka itu dengan keelokannya, no diagak-agakannya, no ini bongkai dan wali-wali itu tadi, dan dengan kebaikannya hingga apa tuh memulun itu anu tuh tajawa itu meneguk, asalnya menelan misalnya bahasa Arab itu tajarra apa jarra itu menelan, meneguk kita, sehingga mereka menelan mereka itu akan pahitnya sabarna diagaki urang bang atau rasa sabar, rasa anu itu anu wali-walinya itu deh rasa ini yakni kesusahan sabar pada memutuskan akan dia, maulah hati ini supaya kada cinta lawan dunia itu nah itu yuh banato, dan menjauhi akan dia
Dan adapun makna setru bagi setrunya Allah Ta'ala, nah musuh dunia ini bagi musuhnya Allah Ta'ala kayak apa? Maka karena ia memasukkan bagi mereka itu di dalam segala kejahatan dengan tipunya. Nah, dan pada nyata dan memegang mengendalikan kita, ia bagi mereka itu dengan jaringnya hingga percaya dengan dia, si musuh tadi orang kafir kah, misalnya orang ini kah, orang itu kah, nah lalu tercintai benar aja kita, luar biasa, sampai-sampai aja kita berpikir aja kita tuh supaya dinapa dunia ini ampunnya aja seorang kan, nah sampai-sampai kayaknya indahnya bisa lawan dunia karamian di situ ya, jaring aja kita, jaring lain jaring yang jengkol itu lain, ini jaring mano iwak tanah. Dan berpegang mereka itu atasnya, nah mengikuti benar, maka menjadikan akan mereka itu oleh sangat berkehendak yang ada mereka itu kepadanya, yakni sangat kasih akan mereka itu kepadanya dunia tadi membawa ia kepada celaka mereka itu. Nah, ya kita melihat di berita di mana itu orang BIC misalnya luar biasa pesugihan udah, yaitu adanya orang korupsi mengambil duit kasihan inilah itu pada sing sugihan udah, jadi kita tuh bilang sekampungan tuh inya jampunnya udah itu nah itu ada jam berpikir korupsi itu nah aneh itu. Kenapa? Karena memang sudah terjerikit lawan dunia. Ada bingung kita karena sudah istidrat tadi lanjuran. Ada juga orang ini tadi orang kafir disugihakan Allah Ta'ala, Makin orang ini zolim, makin sugih, makin menyakiti lawan orang Islam, mengalih-alihkan lawan orang Islam tadi, mengganggu lawan orang Islam. Dinyamanakan terus dunianya, dinyamanakan terus kehidupannya. Sekalinya jar supaya kaina di akhirat mendapatkan siksanya itu puas benar karena disiksa. Nah itu sekalinya. Nah ada sini kepadanya membawa ia kepada celaka mereka itu dan memasukkan akan ia ke dalam api neraka. Nauzubillah minha, ujarnya Imam Ghazali. Nah itu tadi masalah dunia. Ijabah guru sekumpul jasidin apabila bercari jasidin, bercari itu amun buhujung dibagi 3 jasidin. Yang pertama menambah 1/3 dibagi 3%, jadi yang 1%-nya itu 1/3-nya itu gasan menambahi modal, 1/3-nya gasan gasan pemakan, nah 1/3-nya itu gasan agama. Nah itu sidin mah atur kayak itu. Jadi aturan sidin itu 1/3, misalnya 3 juta buhujung, nah 1 jutanya itu dasar menambahi modal, 1 jutanya itu misalnya gasan pemakan di rumah, nah 1 jutanya itu gasan misalnya agama. Nah itu cara sidin. Nah, jadi dunianya sugih, akhiratnya sugih orang itu tadi ujar sidin, itu hakikatnya akhirat jua aja sidin. Akhiratnya orang itu akhirat karena niatannya itu tadi. Pian ada melihat lah Haji Nurhin, ada Haji Nurhin tah Citra tah masjid oh Meski Mall Haji Nurhin Korea jadi Jepang nggak Korea kan. Jadi Haji Nurhin itu jar tahun 98 dia sudah nggak tahu kalau kisah ya sudah mengisahkan tuh di modali guru sekumpul berapa 10M, dia pikirkan 10M tahun 98 yang krisis kalau waktu itu tuh krisis berat-beratnya di modali guru sekumpul 10M, anggaplah zaman wahini itu hitunglah 10M zaman wahini itu ya 100M
100 M. Ayo. Cara sidin ya kayak itu tadi. Sepertiganya berujung gasan menambahi modal. Sepertiganya gasan pemakan, sepertiganya gasan membantu agama itu yang bujur. Itu tak bercari kayak itu juga, berusaha kayak itu juga kayak itu. Namun dasar membantas parut aja kada kebantasan. Ada kebantasan dan kada barokah. Itu kayak itu aja kehidupan itu. Itu teh cara Abah Guru Sekumpul mendidik murid-murid sidin. Kayak itulah jadi kayak itu. Jadi misalnya 3 juta ujungan tuh, nah, itu dilainakan gasan menambahi modal. Nah 3 jutanya misalnya gasan pemakan. Nah anu sejutanya ada sama makan, sejutanya gasan ya tadi akhirat kita menolongi agama atau apa kayak itu. Itu termasuk juga yang 1 juta tadi misalnya hendak misalnya berumroh di situ juga ambil ibaratnya tuh hendak misalnya berhaji misalnya tuh dari situ juga misal atau misalnya hendak berkurban nah di situ juga tuh di 1 juta itu tadi yang akhirat tadi asal membantu langgar misalnya atau majelis di situ juga. Nah itu guru mah aturakan. Jadi apabila jalan kita itu jalan pas lawan suruhan sidin nah kayak itu pang hasilnya itu insya Allah berberkah insya Allah. Dapat kada dapat itu berberkah sudah. Ada dapat misalnya ya kada bapak, dapat misalnya ya kada bapak juga. Nah, itu niatan dulu tuh. Jadi jerambah guru tuh niat yang awal ya sidin tuh nah, niatan itu berusaha tuh awal tuh apa? Nah ya Allah ulun apabila belabihan nah bulan ini belabihan nah ulun jadikan tiga gasan menambahi modal, 3 gasan pemakan, 3 gasan akhirat. Nah itu tak ada bahari rasanya diceritakan ada orang buhuma lah buhuma gawian di kampung situ buhuma ternyata waktu itu musim kemarau tiba kemarau yang lawas setahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun 5 tahun 6 7 tahunan kemarau tiba. Ternyata lah dilihat oleh orang kampung itu pohomaan orang itu tadi kayaknya tiba di wadahnya tuh lah hujan tiba di wadah lain kada hujan aja babanyu aja kita tuh pohomaannya tuh ada jelurung banyu yang di lain-lainnya kada ada lalu ditakonakan penasaran ditakonakan juga anu takonakan juga artinya 1 tahun 2 tahun 3 tahun berhasil aja yang lain kan ada berhasilnya takonakan kenapa artinya sekalinya Jesiden aku Jesiden disuruh guruku kayak itu menjadikan hasil daripada usaha ini tadi pohomanku ini 3 sepertiganya gasan menambah 1/3 gasan memakan 1/3 gasan akhirat. Nah di situ berberkah tadi jadi kan masalah biar hendak di toko kah, hendak di pasar kah, hendak di bohomaan kah, sampai orang-orang bahari bocap jar waktu di pasar apa aja sidin wiritan jua aja sidin wirid jua aja sidin pasar. Kenapa jadi wirid? Iya itu tadi niatannya tadi wirid jua aja sidin asal ada ilmunya ilmu tuh nyaman sedikit. Kita masuk pasar tuh kan ada tulisannya ganal tuh no tulisan bahasa batuah tuh ya lah ada tulisan lah dicabut orang kah masih ada ya, berapa tahun kada masuk ke pasar gitu. Tulisan di pasar ada apa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa hamdu yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Siapa membaca itu waktu masuk pasar maka dihapus dosanya 1000 dosa diangkat 1000 derajat nah, diberi rahmat 1000 rahmat ada 1 juta tulisan itu nah, boleh kita bahala
sepeda aja orangnya kojok kan berpahala, masuk pasar kayak itu aja. Marganya apa, sebabnya apa, yaitu sebabnya lantaran ilmu lalu berharga. Allahu Allah. Ya tadilah ada misal ada bipai anu Allah Ta'ala misalnya tuh menjadikan satu pohon yang alih bener di anu nih apa ngarannya dicari langka pohonnya, yang mana pohon ini tadi pohon yang kita ajaib yang berbuah 100 tahun sekali, buahnya lah paling 20 paling 10 buahnya nih tadi, yang mana buahnya ini apabila dimakan lah menambahi umur 10 tahun. No, garing apa aja sehat itu. Jadi ada yang mengambil, ibaratnya nah ini anu apanya hasilnya ini misalnya manfaatnya nah dan terbukti misalnya terbukti nah ini. Lalu ujar orang-orang itu tadi saking hendaknya ujarnya ada menawar se-M, ada menawar 10M, ada menawar 100M dan bahkan sampai setriliun. Kenapa? Karena ini cagarnya ujar dokter, cagarnya 3 bulan aja mati lagi. Nah, jarnya kan Bapak se-M kah? Jarnya 10M kah? 100M kah? Asal dapat ini tadi nah. Asal dapat ini tadi. Nah, itu hakon 100M. Dasar biji yang tahan 10 tahun. Ada berharga lagi 100M dunia tak. Pian diberi umur lebih cagarnya 10 tahun alahan daripada 100M. Nah itu maksudnya ulun pamin lah 100M artinya 10 tahun lebih daripada 100M. Nah itu maksudnya ulun. Namun hakon memikirakan alaya tafakkaru ila ulul albab. Kada hakun berpikir terkecuali orang yang pintar, orang bisi hati ujar Quran. Jadi kita misalnya bangun guring itu alhamdulillah disuruh oleh Nabi kita, junjungan kita, baginda kita. Apa jar? Alhamdulillah jar. Allazi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusyur. Makasih ya Allah pian menghidupkan ulun pulang nah sesudah ulun tadi mati guring. Alhamdulillahillazi wa'afani apa? Alhamdulillahillazi apa? Apa lagi kan itu nah? Apa? Alhamdulillah radda alayya alhamdulillahillazi radda alayha ruhi wa afani fi jasadi wa azina li bi zikri. Allah makasih ulun nah pian sehatakan ulang. Nah pian kondisiakan aktif pulang mata ulun aktif, telinga ulun kawa bergerak kawa, ginjal bagus, pikiran utak bagus. Nah sadar ini coba aja kalau misalnya bangun guring kada sadar ujarnya laki siapa aku gini gak ada tahu ujarnya ada sadar lagi ngarannya anu error ada bagus juga. Wa azina li zikri alhamdulillah ulun ingat aja siapa siapa ulun pian Allah Ta'ala memberi ulun nikmat, memberi ulun Islam iman, menciptakan ulun. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa lahu ala kulli syai'in qadir. Itu doa kita tak kita istiqrarkan, kita takrirkan, kita ucapkan, kita akui bahwasanya makasih ya Allah ulun di dalam kenikmatan hidup kayak itu. Ulun di dalam kebahagiaan hari ini kayak itu tak. Nah, nada guring kayak itu juga makasih ya Allah ulun dalam keadaan bahagia hari ini penuh kelimpahan nikmat pian, penuh dengan kelimpahan kebahagiaan kayak itu tak. Itu diantara menyukuri awak kayak itu tak. Ulun bahagia alhamdulillah hari ini nah. Ulun gak ada masalah, ulun senang, ulun gembira hari ini. Jadi jarak utak alam sadar kita oke jarnya. Nah itu tak yes jarnya. Namun karena itu jar kita masalah hari ini
Oh ngalih hari ini. Oh kada kondisif hari ini. Oh ada masalah mau jadinya otak kita ini ada sinkron jadinya karas gitu. Macam-macam. Kita tak. Kalau kita memadahkan lawan otak kita ini, nah aku bahagia hari ini, aku senang, aku gembira, aku penuh di dalam kelimpahan. Nah itu pang jua bergarap. Aku sehat hari ini, aku gembira, aku berhasil. Tak. Itu juga hasilnya tak. Jangan memandiri diri lah. Aku kada berduit, jar. Aku garing, jar. Aku sakit, jar. Aku kada bahagia. Iya, itu bang udah hasilnya. Itu juga hasilnya. Karena apa yang keluar di montong kita ini memiliki energi. Ya jadi kita berdoa tuh kan mengeluarkan energi. Ya Allah sugih jadi kita. Ya Allah sehat jadi kita. Ya Allah gembira. Ya Allah surga itu yang datang kena. Namun misalnya ya Allah sakit jadi kita, itu yang datang juga. Kita malah umakam jur anu apa minta anu aku kada anu apa aku ada berduit kan jar aku sakit benar aku ini ya dasar bujur juga kada berduit juga seharian hari itu kada berduit juga jadi ganti aku bahagia, aku penuh kelimpahan, aku di dalam kesenangan, aku di dalam kenikmatan. Dasar bujur di dalam kenikmatan. Allah karim ilmu tuh. Nah ilmu. Karena sambungannya al-babul khamis fi ta'atil batinah. Bab yang kelima masalah memandar ketaatan yang di dalam. Ketaatan di dalam tadi, yang batin di dalam hati. Gawian hati aja kita. Itu kayaknya. Itulah. Nah, di antaranya tuh. Jadi itu deh anak guring kayak itu aja makasih ya Allah. Ulun gembira. Ulun di dalam kebahagiaan, ulun di dalam keberlimpahan ya Allah. Ulun di dalam kesenangan, makasih ya Allah. Kayaknya bangunnya sigar. Coba misalnya anak guring dulu urat nih karas di sini. Ini pikiran ke sini, ini ke sini. Waktu rasa hancur bangun. Agian. Walaupun memang misalnya dalam keadaan hidup kita ini ada di dalam sehari itu tadi masalah. Nah, kita anggap bahwasanya kadada masalah terbanyak yang bagusnya juga tuh masih. Malah terbanyak yang bahagianya juga daripada masalah tadi. Itu bang dunia tadi. Dunia ini maulah kita apa? Pusang maulah kita ini kada bersyukur dunia ini. Allah karim. Itu ilmu tak. Jadi ilmu inilah luar biasa. Biar kita secara zahirnya itu biasa saja. Cuma di dalam pandangan Allah Ta'ala dan para malaikat dan tentara sidin itu ilmu ini luar biasa. Luar biasa ilmu ini. Coba lah kayak orang tuh di Darussalam lah, ulun anu aja. Kita tuh mengaji di Darussalam tah. Yang misalnya di satu kampung tuh lah adalah orang desa kampungan tuh dalam tahun itu mengaji di Darussalam misalnya orangnya basaratus ngalih yang pondok nih 100 ikung dalam tahun itu nah mengaji 100 ikung kada tentu misal juga tentu lah 100 misalnya sekampungan nih lah mengaji atau 150 nah mulai awaliyah
sampai sanawiyah, sampai ulia paling tertinggal ba 4 5 aja lagi kita. Bujur lah, ba 4 5 aja lagi yang kau tahan kayaknya macam-macam ekonomi lah, hendak bebini lah, hendak belaki lah, macam-macam yang inilah kakawanan lah. Yang supaya ampih mengaji itu jinya paling ba 4 5 aja lagi kita tinggal. 150 toh mengaji. Sama juga kita misalnya hadir di majelis ilmu. Nah, yang hadir di kampung kita tuh lah di majelis ilmu tuh misal ada 300 kampung tuh nah paling 10. Iyalah. Di majelis mana aja? Kada majelis yang kita aja, kada majelis mana aja. Paling 10 di kampung situ mengaji, karena yang lain pulang mengisi, karena yang lain pulang kampung lain pulang mengisi. Itu tah. Memang kayak itu. Kenapa? Karena memang pilihan. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin, ujar Nabi. Bahwasanya Allah Ta'ala tidak menghendaki hamba dalam keadaan kebaikan terkecuali diketujuakan lawan ilmu agama. Paling 10 ngaji tah dalam majelis tuh. Padahal orang di kampung 300 ikung orangnya 300. Cuma yang 10 ini terpilih ini menjadi kebaikan, dipilih oleh Allah Ta'ala menjadi kebaikan. Arti hadis di situ ujar guru Bangil, ujar Sidin, yaitu mati dalam keadaan beriman. Nah, itu. Orang tuh mati dalam keadaan menuntut ilmu, walau orangnya kada hadir di majelis ilmu. Anu berniat pulang, aku jarah misal hari Selasa hendak pulang, aku hadir jarah. Aku hendak pulang hadir jarah. Itu orang di dalam proses menuntut ilmu. Matinya waktu itu, maka matinya itu mati syahid orang itu. Mati syahid itu ujar guru sama lawan mati di dalam peperangan. Nah, itu. Mati di dalam peperangan. Cuman orang mati syahid akhirat itulah wajib. Jadi apa dimandiakan wajib, dikapani wajib. Amun orang di dalam peperangan itu kan ada wajibnya dimandiakan, dikapani ada wajib. Cuma hasilnya sama di dalam kubur itu sama. Hasilnya sama. Allah kirim. Ya, sampai di dalam Qur'annya dah wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Jangan ikam sambat orang mati di dalam kebaikan itu mati, jangan, bal ahya'un